Anche lo quello abbiamo. Mamma?
Jorna panati sona ya farero. Ambai jini joy gari kisi sarkar ne goya pinjom no. Ai di engke sung panda sing sangai nai. Ang koi nai jini masuk kapar ni. Masuk kapar association ni presiden ne koi nai. Dar no. O panda ma ya pananda. Surinai Bebak ko fate phumkra magna kai to nung slamani Bebak no tal sal athukri hapung hatai ti matin lang Subai bebak slamdak abuno lutsuna slamdak Haifana kai to nung bai slamdak nung bai bebak sajak nung bai haksalaka am all bisikti no nung sini bagoi tau hai December bus kango 25 December Subai no sini bagoi Suno mo thangna doi phioknani o sal o kaham no sunorikha Subai hambai ripaiya amai na hasu khapane goi don bilas mo thao Subai no asai mane o mas ni bisingo no Subai rufai bisiter 25 বছর kamani o kasaro borok bangma chrai kului hai goi hintani thangtani bachao klayo omai klai phayai Dini fola bai subaman bisingtui tabo borok sikla soksugoi juan nangkha subra abo beba nini hamarise nini khairok manise amhaino miani simi orufai bisiter sengmani jaga nung subai tini sanja jora baithak bakak thang tongo tini ni o pandao panda tuifan tai kok sapang subrai ni songjak sajla Hasuk habane secretary bone bisingtui nini koka thangna suna haina hai moi to khlainari ofan bini sagoridi nini folabai chini joton sa kobolai tong haine thangna jisu apakai tong sama Ambai jini hasuk kapar ni presiden no. Sung kubang mati ni sini sini silver jubilee khaina ni bagoi sung kok chayo thanglayo phailayo mutamani dora kubang ma sini omo thani ta khok dai bukok jongbo jora jora hna dai lunglai kongrai kulum kesang mutamai mani abone uklo ko kai tor chono jora rikhati miya ti projonto chono Kosang mani bising tui kelaye no jora rok kai tono belai no hambai lai phaiman phainda okra kusu sakselai sapung salo phungni simi chung bebar no kosto khlai layoi labo haina hai tau sangga kosang jorawo chung khulom mapanda haino hai chung khlai pinani chuno kai tor jora rikha apni bang kai tono belai no hambai Chini oro pungo kubang ma borok testimoni rok sawai thangka tamani bagoin kisung chini ok gilja chini ayang harok saka tomani sung haino hayo harok saka no yakaroi harong ma phaika a jorao bo thanai Waktu pantoni jarawo chini oroni girja nobar waktu phayei bebangno subai klang thangka aboni ulogo sung chini takuk bukuk songi sahajje tai kaitoni sahajje bai chung chini girja no sanami manka haipano jono kaitor joraru khairogo jono khakchungma roi tongo Kubang mano chung ek poribar ni bisingo chung walai sulai onek somoy chung khlai kamani tongkha a jorao bo chuno kaitor joraru
তামনি হিংকে নক কাইসাবা অনেক সময় চুং চায়া রাখো চুং ওয়ালাইনানি নামবো ওয়ালাই মানে বিসিং তুই চিনি হামজাক মানে চিনি তংনানি নামবো ও জরাও চুনো চুবা খা চিনি কাইতর চুনো হামজাক মানে বিসিং তুই চুনো বেবাং চুবা খা আবনি বাগো কাইতর নব বেলাই ন হামবাই তাই চুনো চুবা নাই বেবা বড় রং নব হামবাই তাই তিনি যে মাইমি সংনাই রং নব হামবাই তাই তিনি ফাইয় তিনি অমথাও পরিশ্রম ফাইয় আচুগই কক খানানাই রং নব বেলাই ন হামবাই ফাইদিং কিসুং এলেম্বা তাংসা নাইমানি বিসিং তুই অ বান্দানো চেংলাই সিনাই লকমুং 47 ni পত্ন আং পরি হই ও পান্দানো সিংনাই ও বেবা বরক ইয়াফা খরব লাগি কাইটনি থানি খরাং কতরকে tong thongma resap mung romno resap di tamani hingba sudrayung se kai kotor tu tei bo ungkha khai kuma singsa kai to ni kok thai sung joto ni saka hamari khai tu amen hai din kai sung hai hai chini saptani program butang roksong khnai na lainai buskango sabo bojaga tong mia saring simi mia sarigo chini tui phang tong mani komla dikon komla a jorawo kulum chini dikon komla sikon tong mani kulum tong mani bagoi mia sarego ang tui phang nungja haino hai pini bo hini saring ni jorawo ane tui phang ni jorawa ma basaka haino hai omothani secretary hisabe haino hai ang program ro sai khnari nani nango aboni bagoi sabo bojaga tong song kisa khnari na lainai Boskang ফাইনাল বুধবার 18/12/2024 নক লুখুং সরিমা পান্ডাংনাই পূর্ণমোহন পূর্ণচন্দ্র নিনগ দুই ফাংটংনাই পাঁচটর পুয়া ফাইনাল 21 তারিখ শনিবার চিনি ওয়ানসমা পান্ডা তঙ্গ বেলাই থাকা মানে চিনি মথাও সিলভার জুবলি তাই থুইমানি জরা সুং প্রত্যেক পরিবার সুং সিঙ্গল বাজাগা থাকাই সুং বসামুন খাইকাই চিনি কাইতার জন্য সাধারণ নয় সুং ওয়ান সবই তংলাই মানে সুং ওয়ান সম্মান কে ঠিক সিলভার জুবলি নি দিনদে যিনি বরম গণাং বিশ্বনাথ থুইনো হই তংমানি সিলভার জুবলি নি সিকাং যিনি বরম গণাং তাকো বিশ্বনাথ থুইলাংকা আবনি বাবি চুং তাইসা হাইনো হাই বরম নি নক মুখুং চুং থাংলাयै বরম নি যিনি যে খাইমানি খাইনানি নাংমানি চুং খাইলাইকা borong ni nok ni poribar mo chuno koitha buskang 21 tarik ko chung khai ka hantai chini bordin roko chung chini bukhara poriskar khayo i chung bordin rok tai man hanai chuno samani bagui chung borong no tet marukha chini buskang bo chini Christmas aboni bagui chung belai lenga abo muke kaitoni hamjakma tai thaidongmani bising tuise chung klaimanna
Aboni bagai chung borong ni nok nok chung dukho kosto ni bising ti phano chung ma chubanai kai to ni bising ti khlaiye chung jotono ma phailai ma thanglai nai chini hamdak ma jinis ta chung borong ni bisingo ma tongnai haino hai 22 তারিখ রবিবার তুই ফাং tongnai dinesh Bible parinai tongnai sumai dan thungnai tongnai binda dan thurinai tongnai dikon kanto speaker tongnai adino chini tapokokra dikon kankoi asukno hambai Tay kaisan kalchung dibon ni mai zamani bohogro isa kuplong no tongkhana joranai mannai sabo musanai sabo rosarnai speaker no jorari mani sikam resabai mannai musai mannai tay abos jara je musanai rusamnai ani oro ripaikan nakai ang saklai dinai ngai phaidi chung chini omo thanai no sikla sikli tole tongba chini omo thawo chung khai saimano je chung no sikla chung no bura phaidi ngai chung chini omo thanai no sikla rok no jorari nai rosamnani bagai de nam sanani bagai rosamnani bagai habidi
Kenapa belai na hanbai angkai wan sobi temani sini orang siklar kawina nai bo zora bo kaiter borong non zora rekha tair samung rok kaham rusab rekha angkai saisi mandia jungte bo khnalai Solo song by Miss Pinky Joygontini Jung khnalainai Omahai thaino thaimani sikang kisa kok sanai Jung Christian khlaimani ba hammani baptisma namani 25 বছর মুখা জং তাবলে পুরা সাংখানা তাব